Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон бюджеты фӕдыл законопроект президенты ног барамындтӕ цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Сӕ хъастимӕ ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ, куыд иуварс цӕуы туристон базӕйы цӕрджыты проблемон фарст. Автотранспортон управленийы ног сӕргълӕууӕг цы фарстыты хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Фидӕн азы социалон фонды бюджеты проект чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕм ӕркастысты абон хицауады радон рабадты. Афтӕ ма ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъдӕуыд хицауады ведомствоты ног къухдариуӕггӕнджытӕн. Рабадты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Джусойты Константин хицауады уӕнгтӕн базонгӕ кодта Джиоты Аланы, уый нысангонд ӕрцыд йӕ фыццаг хӕдивӕгӕй. Ӕмзӕххон у, Мӕскуыйӕ ссыди, чтобы нӕ хостмӕ лӕууа, фӕкӕса нӕм нӕ куыстыты. Тынг хорз адӕймаг у, я лично знаком с ним, порядочный человек, специалист хороший. Афтӕ ма хицауады рабадты хайад райста Уӕлвӕткон уавӕрты ног министр Гассеты Ибрагим дӕр. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕлвӕткон уавӕрты раздӕры министр Цоциты Азӕмӕтӕн бирӕ азты цӕсгомджын куыст бакӕныны тыххӕй. Стоял выступил становление министерства. Стыр бузныг за тот вклад, который вы сделали в развитие министерства. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты 2023 азы Социалон фонды бюджеты проектмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ӕрдзырдта документы сӕйраг мидисы фӕдыл. Социалон фонды бюджеты фӕсауӕрцон хыгъды хардзӕй 2023 азы райдианӕй пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8%. Проектом закона предусмотрена индексация пенсий на 8% и увеличение количества пенсионеров на 10%, что составит 6138 пенсионеров. Это составит в эквиваленте, это увеличение количества пенсионеров на 478 человек по сравнению с 2021 годом. Что касается индексации пенсии на 8%, там 92 миллиона. И у нас есть финансово-экономическое обоснование от Министерства финансов. Экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат хицауады уӕнгты размӕ сфидар кӕныны нысанӕн раразмӕ кодта 2023 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фонды бюджеты фӕдыл закъон. Предлагается утвердить основные характеристики в следующих параметрах. Общий объем доходов бюджета фонда 49 миллионов рублей. Общий объем расходов бюджета 14,61 тысяч рублей. И объем средств, подлежащих размещению фонда в кредитной организации в виде депозита в целях последующего кредитования субъектов малого и среднего предпринимательства в сумме 34 миллиона 765 тысяч рублей. Объем средств, переданных из государственного бюджета с 2018 года по 2022 год, составляет уже 132 миллиона рублей. Тадтаты Дзамболат лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады проекттӕн, афтӕ ма хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхӕнӕн дӕр кредиттӕ хицӕн кӕныны фарсты фӕдыл. Поддержкой в виде льготного кредитования воспользовались уже 276 субъектов малого и среднего предпринимательства. В сфере сельского хозяйства такие кредитные средства получили около 70% всех проектов. Только за 2022 год мы прокредитовали на 55,9 миллионов рублей. В 2023 году планируется продолжить такое же кредитование. Концепция кредитования, она будет несколько меняться. Прорабатывать сейчас вместе с Министерством сельского хозяйства возможность предоставления грантов субъектам малого и среднего предпринимательства. Афтӕ ма хицауад сараздзӕн къамис инвестицион проекттӕ равзарыны фӕдыл, кӕцытӕ реализацигонд цӕуынц Хуссар Ирыстоны ӕмӕ кӕцытӕн социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты хицӕн цӕуынц льготон кредиттӕ. Мы решили создать комиссию, чтобы Подбор проектов проходил более открыто, и в рамках этой комиссии рассмотреть необходимые документы, материалы для того, чтобы провести здесь, на территории Республики Южная Осетия, первичный отбор и направить в кредитные организации Российской Федерации с целью последующего льготного финансирования и реализации таких инвестиционных проектов, которые позволят решить вопросы дисбаланса в экономике и в том числе в первую очередь создать рабочие места на территории Республики Южная Осетия. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ раразмӕ кодта проект 2021 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл, сӕйраджыдӕр та къорд тыхон структурӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бафысгӕ бадзырд реализаци кӕныны нысанӕн. Также реализация положений и соглашений между правительством Республики Южная Осетия и правительством Российской Федерации о софинансировании повышения денежного содержания. Это у нас идут Министерство обороны, Служба внешней разведки, Комитет госбезопасности, МЧС и таможня. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой ахуырад ӕмӕ зонады министры фыццаг хӕдивӕгӕй Галуанты Александры снысан кӕныны фарст. Товарищ опытный, очень надежный, высокий профессионал. Он уже работает некоторое время консультантом в Министерстве образования, при этом успешно совмещает преподавательскую деятельность на 0,25 ставки в нашем государственном университете. Хицауады рабадты боны фӕткы уӕлӕмхас фарстыты хсӕн Тадтаты Дзамболат сфидар кӕныны нысанӕн раразмӕ кодта 2023 азы социалон-экономикон райрӕзты нывӕзт. Уый ма бавдыста фидӕн азы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Фыццаградон хӕстӕй сӕ иу автопарк сног кӕнын ӕмӕ кусджытӕн афоныл куыстмызд фидын. Банысан кодта йӕ раныхасы паддзахадон унитарон куыстуат автотранспортон управленийы ног сӕргълӕууӕг Багаты Альберт. Уый йӕхӕдӕг хорз зонгӕ у куыстуаты коллектив ӕмӕ ӕппӕт проблемӕтимӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, ведомствойы куысты ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕрцӕудзӕн ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат автотранспортон управленийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Багаты Альберт. Уый ведомствойы фӕкуыста дзӕвгар азты, цалдӕр азы та управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Хорз зонгӕ у куыстуаты коллективимӕ ӕмӕ проблемӕтимӕ, кӕцыты фӕдыл ӕрдзырдта нӕ ныхасы райдианы. Уыдонӕй сӕ иу у транспорты фӕрӕзтӕ рагон кӕй сты ӕмӕ сӕ бирӕтӕ ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый. Автобустӕ фехӕлынц арӕх. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕгуырау техникон уавӕры фӕстиуӕгӕн ӕрӕджы рейсы нацыдысты 10 автобусы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се сцалцӕг кӕнынӕн хъӕуы рӕстӕг, ӕмӕ ацы хъуыддаг та зындзинӕдтӕ зынын кӕны, ӕхсӕнадон транспортӕй чи пайда кӕны, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Кӕд машина нӕ фехӕлди, кӕн рейсолхоттӕ шечкудын бӕлофта. Фӕмбоде хотофта марбошти ма машина машина фечор дерси зарун машината. Ман ирбошти ордам ирбошти мон дар фехалди. Шолма бошалча шолма соразум бода. Ма ушигиза растак файда боде ма. Факолем ма седортар жери сошан боде. Автотранспортон управленийы ног сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, бахынцдзӕн ӕмбӕстӕгты ӕппӕт фӕндтӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы сӕм хъӕстытӕ цъус нӕ балӕвӕрдтой. Уыдонӕй сӕ иу хай у, изӕрырдӕм рейстӕ кӕй нӕ вӕййы, уый фӕдыл. Республикӕйы районтӕм ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ рейсты фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнаивгӕ баззадысты куыд рейсты график, афтӕ билетты ӕргътӕ дӕр. Хишод розгӕ ма хишод кузаро урдги гомарошо. Мохмар мониши мене кашай бозто издавина дар назун. Фала хишод кузаро мохан кудой Уфтау билет дарой канистам, ау шоргба думга дар канистам. Багаты Альберт ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фыццаградон хӕстӕй сӕ иу автопарк сног кӕнын ӕмӕ кусджытӕн афоныл куыстмызд фидын. Черткъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Сӕ фӕстаг ныфс нӕ телеуынынад. 90 азты райдианы бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ Гуырдзыстоны территорийӕ ӕрбацыдысты бирӕ лигъдонтӕ. Уыдоны иу хай ӕрцардысты раздӕры турист базӕйы. Лигъдонты фарст хъуамӕ ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцӕуа, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ сӕ цард хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Нӕй сын цӕрынӕн хуымӕтӕг уавӕртӕ. Ацы адӕмы проблемӕ иуварс цӕуы ӕви нӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны агрессивон политикӕйы фӕстиуӕгӕн Лалыты Светлана 1990 азы бахъуыд йӕ бинонтимӕ Гуырдзыстонӕй Ирыстонмӕ ралидзын. Куыд ӕндӕр сӕдӕгай лигъдонты, афтӕ уыдон дӕр ӕрцӕрын кодтой раздӕры туристон базӕйы бӕстыхайы. Йӕ цӕрӕн бынатӕй рацӕуын кӕй бахъуыд, уыцы адӕймӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты лигъдоны статус чи бӕлвырд кӕны, ӕппӕт уыцы документтӕ. Уӕд сын ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, скъуыддзаг ӕрцӕудзысты лигъдонты проблемӕтӕ, уыдон нымӕцы цардуагон фарстытӕ дӕр. Фӕлӕ Гуырдзыстон агресси кодта карздӕр ӕмӕ тыхст рӕстӕджы фарстытӕй бирӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн фадат нӕ уыд. Куыдӕй рацыдтӕн? Уыйас это бавзӕрстон парализованный мӕнӕ. Мӕ лӕппуйы афтӕ фӕнадтой, нӕджы былзынди, нӕджы фындзынди, нӕджы цӕсзынди. Мӕ куы рхаудтӕн мӕ бӕстӕмӕ, мӕнӕн мӕ фыд, мӕ мадырд, нӕ, мӕ фыдырдыгӕй, мӕ фыдӕлтӕ ам сты, мӕ бӕстӕ мӕнӕн дӕр бӕстӕ нӕй. Ӕмӕ ма хъуыды кӕнут, хӕухуызӕн диссӕгтӕй рӕсугъд. Куы рбацыдтӕн бӕлӕстӕн дӕр зӕххӕн дӕр бакодтон. Нӕхъӕн станцӕтӕ фӕзылдыстӕм, нӕхъӕн станцӕтӕ, махӕн станцӕ нал баззади. Шы курӕм, къамис курӕм, нӕ? Нӕй, абоны онг. Козаты Мираб Гуырдзыстонӕй ралыгъд августы хӕсты размӕ 2006 азы. Ӕппӕт ацы азты уый хатӕны цӕры йӕ фыртимӕ, кӕцыйӕн Мирабӕн йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ бинонтӕ ӕркӕныны афон рагӕй у. Фӕлӕ квадратон метрты ӕмӕ хуымӕтӕг царды уавӕрты цухдзинады фӕстиуӕгӕн уый нӕ фӕнд кӕны ахӕм бӕрнон къахдзӕф саразын. Иу комнаты цӕрӕм, хӕргӕ дӕр уым кӕнӕм, пятый этажыл, фынӕй дӕр уым кӕнӕм. Саст рудзгуытӕ ӕмӕ талынг коридортӕ систӕн згъӕлы сӕ сӕрст бӕстыхай нӕ кусы централон канализаци ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ коридорты ӕппыныдзухӕй ис ӕвзӕр тӕф. Раздӕры турбазӕйы цӕрджытӕ цӕрынц антисанитарон уавӕрты, фӕлӕ уый проблемӕйӕн у ӕрмӕстдӕр йӕ иу хай. Бӕстыхай цалцӕг никуы ӕрцыд ӕмӕ ныр ис ӕдзӕллаг уавӕры. Нӕуӕдзӕм азты Мӕргъиты Лиана Гуырдзыстонӕй ралыгъд дыууӕ ӕнахъом сывӕллонимӕ. Йӕ фырттӕ ныр лӕгтӕ сты, сӕ иу бинонтӕ дӕр ӕркодта ӕмӕ низ сывӕллӕттӕ дӕр. Ныр бинонтӕ мад йӕ дыууӕ фыртимӕ чындз ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕнахъом сабийы цӕрынц иу чысыл хатӕны. Мӕнӕ сӕрӕм лӕппу, йӕ ус дыууӕ сывӕллоны, ӕз лӕгтӕ дӕлӕ дӕр квадратный метр та мӕ хъӕутимӕ хӕхӕм вӕн байдайинагӕй. Мӕ иннӕ лӕппутӕ? Иннӕ лӕппутӕ дӕлӕ куы квартиратӕ ххуырс нӕ къӕсӕрды. Мӕ йӕ бон нӕ уыди, мыз 25 йеддӕмӕ нӕ молодой лӕппу, пысулӕй хъӕуи иннӕмӕ. Фылдӕр мӕнӕ машинӕ фынӕй кодта дӕлӕ паркы. Ерын та мӕнӕ баххуырста нӕвӕгӕй. Хуымӕтӕг царды уавӕртӕ сын кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕттӕ рынчын кӕнынц арӕх. Постоянно там больницаты. Мах дӕр может фӕнды уид нормальный условиятӕ ссарын, ма сывӕллӕтты нормальный раны схъомыл кӕнын, цӕмӕй здоровье хъомыл кӕной. Лигъдонтимӕ баст фарстытӕ скъуыддзаг кӕны миграцион политикӕйы фӕдыл комитет. Йӕ къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ лигъдонтӕй бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты фатертӕ, фӕлӕ ма се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцыты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны фадат нырма паддзахадӕн нӕй. Фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы, банысан кодта Цоциты Игорь. Ну, там условия очень ужасные. Мы когда-то запрашивали, значит, и санэпидемстанцию, и МЧС, чтобы они нам провели там осмотр и, ну, заактировали все это. Фӕлӕ нырма цалынмӕ ӕмбӕлон службӕтӕ лигъдонты фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл архайынц, уӕдмӕ уал та уыдон цӕрынц мӕгуырау уавӕрты. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны къабазы нӕ бӕстӕ законад фӕхуыздӕр кӕныны фарстмӕ ӕркастӕуыд абон парламенты дыууӕ комитеты уӕнгты хайадистӕй. Рабадты фӕстиуджытимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон политикӕйы фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, иумӕйаг рабадт уагъд цӕуы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнпарламентон къамисы хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы скъуыддзаг цӕуы ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны къабазы Хуссар Ирыстоны законад фӕхуыздӕр кӕныны фарст. Те приглашенные люди, те граждане Российской Федерации, которые постоянно проживают на территории Южной Осетии, могут получать стаж в Российской Федерации в связи с тем, что могут перечислять добровольные взносы в фонд Российской, фонд, Пенсионный фонд Российской Федерации. И там как раз таки ежегодно небольшая сумма 36 тысяч рублей в год. И эта сумма, в принципе, приемлема для любого работодателя, который заинтересован в своем сотруднике, гражданине Российской Федерации. Так что это определенный выход найден. Социалон фонды сӕрдар Тереты Олеся раразмӕ кодта хъуыды пенсион ифтонгады закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл, кӕцытӕ бабӕлвырд ӕрцыдысты Федерацийы Советы социалон политикӕйы фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Елена Бибиковаимӕ видеоконференцийы рӕстӕджы. Тереты Олеся куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы бадзырдтӕ уагъд цӕуынц уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, цӕмӕй 1995 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл куысты стаж нымад цӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл пенси исыны рӕстӕджы дӕр. Очень много документов, они были утеряны. И как мы подтверждаем этот стаж? У нас есть комиссия по восстановлению стажа, то есть путем свидетельских показаний. Подходят два свидетеля с соответствующими записями в трудовой книжке, и они говорят, что вот это третье лицо, они, вот, то есть имело трудовые отношения в этой организации. И мы путем протокола восстанавливаем вот этот стаж. Но так как мы и отвечаем на запросы российской стороны о восстановлении юго-осетинского стажа для российских пенсионеров. Тереты Олеся ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, социалон фонд бацӕттӕ кодта формулӕтӕ ӕмбӕстӕгты страхон фиддонты нымӕц бабӕлвырд кӕныны нысанӕн, кӕцытӕ социалон фондмӕ страхон фиддонтӕ фидынц сӕ куыстмыздӕй. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕппӕт категоритӕ исынц ӕмхуызон пенси. У нас есть наши формулы, мы их возьмем у них их предложения, их рекомендации. И тогда посмотрим, кӕсы хуыздӕр. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ ӕппынӕдзухӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл чи цӕры, уыцы ӕмбӕстӕгты пенсийы индексацийы фарсты фӕдыл. Кӕцытӕм пенси нысан ӕрцыд иумӕйаг уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг паспортты бындурыл. Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл фыст не сты, афтӕмӕй ахӕм адӕймӕгтӕ ӕдӕппӕтӕй сты 263. Нужно представить наши предложения, наш процент индексации. Я предлагаю просто с 2017 года по сегодняшний день, какой процент индексации был у них в Российской Федерации. Вот это процент мы увеличим. Тереты Олеся куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 2021 азы Хуссар Ирыстоны социалон ӕмӕ страхон пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 8%. Ома ацы аз декабры мӕйы фӕуды пенсиисджытӕ райсдзысты фӕуӕлдӕргонд пенси. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Инструкторты сахуыр кӕнын, профессионалон ӕхсджытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ спорты ацы хуыз раразмӕ кӕнын. Уый нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы хуыздӕр инструкторты цӕстдарды бын нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕн къуырийы дӕргъы уагъд цӕуынц ӕхсӕнӕй практикон ахуыртӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дзартемы полигоны уагъд цӕуынц тренировкӕтӕ практикон ӕхстӕй. Курсытӕ сорганизаци кодта Уӕрӕсейы Федерацийы практикон ӕхсты федераци ӕмӕ сӕ уадзынц уӕрӕсейаг инструктортӕ. Тренировкӕты хайад исынц Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд дӕлхӕйтты службӕгӕнджытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы хуыздӕр инструкторты цӕстдарды бын ӕфсӕддонтӕ къуырийы дӕргъы ахуыр кӕндзысты ӕхсын ӕмӕ уӕлдӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Проходит третий день. Третий рабочий день курсов обучения преподавателей предмобилизационной подготовки. Курсы организованы Федерацией практической стрельбы России. Инструкторский состав представлен из города Санкт-Петербург. Обучаемые у нас из различных регионов Российской Федерации представлен. Также дополнительно ведется работа с нашими силовыми ведомствами, включительно специальные подразделения. Планируем систематизировать этот опыт, потому что, как показывает практика, он необходим. Да, нашим военнослужащим это даст повышение уровня стрелкового мастерства. Практическая стрельба подразумевает постоянную практику для увеличения мастерства и повышения своих способностей. Курсытӕ уагъд цӕуынц ӕнӕаргъӕй практикон ӕхсты федерацимӕ арӕх бахатынц хицӕн тыхон ведомствӕты инструктортӕ, службӕгӕнджытӕ ӕхсын сахуыр кӕныны сын методикон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Курсыты нысан фыццаг рады дӕр у инструкторты сахуыр кӕнын, кӕцытӕн дарддӕр сӕ бон уыдзӕн профессионалон ӕхсджытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ спорты ацы хуыз размӕ кӕнын. Курсыты официалон церемонийӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты 29 ноябры. Ӕнтыстджынӕй сӕ чи рацӕуа, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сертификаттӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 8 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.